Ítarattú must be Rohingya bana dangor za. لله رب العالمين. Not just about the language, it is about the right to speak, right and express ourselves. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء صدق الله العلي العظيم. Zatir tarana. Añára óilam Rohingya zati, añárar Arkan decor hati. Házar bosór óiye zati, añára Arkan decot táki. Mura bera hári kuri Ruhan cóhor abad gorí. Añára óilam górabari, kene zaiyum dec sári. Arkan decor cúnar beri, añára tore ador gorí. Aiki ondor bukot mazi tore felai zai no fari. Oto faran cóhid gorí tor baganot faní di. Añára beggúne acá rakí tui honodin no forabi. Añára Rohingya zati, añára Arkan decor hati. Házar bosór óiye zati, añára Arkan decot táki. Mura bera hári kuri, gol bagan Ruhan cóhor abad gorí. Añára óilam górabari, kene zaiyum dec sári. Arkan decor cúnar beri, añára tore ador gorí. Aiki ondor bukot mazi tore felai zai no fari. Oto faran cóhid gorí tor baganot faní di. Añára beggúne acá rakí tui honodin no forabi. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Alhamdulillah, aijja 21 tarík February 2025, cúkkurbaror din, añára Rohingya koumor madori zubanor din. Ta añárar dec óilde Arkan, añárar zuban óilde Rohingya, añárattún Rohingya elóm asé, Rohingya zubanor mazé añára lekí, Rohingya zubanor mazé añára forí. Añára Rohingya zubanoré beci muhábbot gorí. Añárattú zehón ekkán leká foillé Rohingya zubanor mazé lekí fari. Añárattú ehón kelas hísabe kitab wagaira yó sába giyé. Tóile añárar fuain suaindóre añára Rohingya zubanor talim diya tó así, sámnettú diyum incállah. Allah añárar háyat zetodin baki raké. Te añárar dec Arkan de etolla bóli óre, añára Arkan decóre beci muhábbot gorí de etolla, añára nizor decór mazé firi zaibo etolla bóli óre sair. Te ar añárar fura koumoré hétab gorí ekkán hotá hoibolla saidde, añárar zetó mazé Rohingya koum, añárattún báca asé, añárar aidde nosol fuaindóre Rohingya zubanor elóm ibá beci beci cíkka diyum bóli. Tóile ze hár ek, fottí ekzon maa baforé, nizor fuaindóre Rohingya zubanor talim dibolla bóli óre añí aroz gorí. Wassalamu alaikum. 21 Februarir din manaibar fúañre fúañre zetará ki Rohingya fanna loiyóre mehénot goródde asé, itaráre yó cúkuriya gorí. Kiyólla hoódde óile oinno oinno ziín niki government ókkol asé, itaráttu foijjonto fanna loi buli óre cúd dóra foré, dhoilla foré, tiya udár gora foré, oinno uggwá hókumotottú. Rohingya communityttú endilla endilla kissú manúic ókkol zetará niki ude Rohingya koumor fanna loi buli óre nizor aramoré eri félaiye, nizor sógor gúmoré eri félaiye, ítararé añára dilottú cúkuriya gorí. Añára beggúne taráre dilottú cúkuriya gorí né? Añára beggúne taráre dilottú cúkuriya gorí né? Hás gorí óre, ar zetará niki añárar dhoóñr manúic ókkol asó, onoráre añára aroz gorí, añárattún kitabor zoruri óiye, añárattún eskul ókkol, modorasa ókkol, foráibolla zaga ókkolor zoruri óiye. Onorá ei añára, onoráttún sai, sai né? Añára beggúne onoráttún endilla modorasa ókkol banai dibolla, eskul ókkol banai dibolla, private center ókkol banai dibolla, iínoré añára sai, añárar leader ókkolottún, foicá wala ókkolottún añára sai né? Añára fúañre, onorár hañsé kissú demand ókkol tuli diyí, kiyólla añára zani, e báca din ibálla buli óre, zubanor din ibálla buli óre, beca beci manúic ókkol cóhid óiye de, kintu Bangladecór mazé fañs zonor namoré historical kitab ókkolor mazé añára lorte ói táki. Añára murubbi ókkolottún, Rohingya koumor furana murubbi ókkolottún fúni de, Rohingya communityr mazé bóle beca beci manúic ókkole fanna ibálla mehénot gorí de, hér bútore cóhid óiye de, en asé buli óre añára fúni táki. Ítarar nam garam galla historicalor mazé uçí no óiye hoódde gile, añárattún ze ottór mazé jinis ín zana foitto, hé ottór mazé añára international communityre zanai no fari, étolla buli añárar jinis ín tola uçí táikke de. Añárar fúañre yó mehénot goródde hér bútore Bormar governmentor zulum aiyé de endilla manúic ókkol Koumi Fonnar gurot hémot goródde en asé. Añára honó ottór mazé din ibáre no buliyum. Añára honó ottór din ibáre foóraiyum né? Añára honó ottór din ibáre foóraiyum né? Añára din ibáre no foóraiyum. Din ibáre ude Bangladecór cóhid óiye buli óre din ibáre falon gorédde. Fura duniyair mazé din ibáre dase aziya falon goré. 21 February óre din ibá asé, ibáre fottí bosór bosór dase language day hoi falon goré. Endilla Rohingya community yó honó ottór mazé no foóraiyóre falon goríbo. Onorá falon goríba né? Báca hoóde ibá bóle, zuban hoóde ibá uggwá bóle, bridge or dóilla, yáni ful or dóilla, uggwá dhar dóilla, yáni uggwá ful ottú zeén niki manúic ókkol baráiyóre uggwá zai fare, e uggwá zuban hoóde uggwá bóle, ekzon ottú ekzon, generation by generation, nosol by nosol bará de héen uggwá zuban, ar zuban ibáre añára honó ottór mazé no buliyum. Añára honó ottór buliyum né? Onorá leader ókkolottún, ar activist ókkolottún kilabi goró de. Ókkolottún kilabi gorí. Añára leader ókkolottún añára kilabi gorí. Añára leader ókkolottún kitab ansa. Añára leader ókkolottún kitab ansa. Añára leader ókkolottún Rohingya bana dan ansa. Añára leader de dhoóñr manúic ókkol zetará niki asé, ítarattún hás gorí óre Rohingya fonnallai modot goró ansa. Kiyólla hoódde gile añára onoráttu kissú no sai. Onorá bairor decór mazé giyó thiañ ola ókkol, leader ókkol zetará niki asó, ítarare añára hoóidde añárar zubanollai, añárar fonnallai kitab, madrasa, eskul, añárar foribálla dase eskul zamana ín loi toiyari gorí do. Onorá añárar leader zetaráttu niki, activist zetaráttu niki, óito mone hoór, ítaráttu must be Rohingya bana dan ansa. International Mother Language Day, 21 February 25. Honorable guests, respected elder brother and sister. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, on February 21, 2025, International Mother Language Day. We gather to celebrate Rohingya Mother Language Day. And honorable Rohingya language, the language is that carry on the identity, history, culture of our people. This day is not just about the language, it is about the right to speak, write, and express ourselves with our mother tongue. It is about the preserving who we are for future generations. On this day, in 1952, the people of Bangladesh, then East Pakistan, they sacrificed their life for the right to speak their language, Bangli. Their courage led to 21 February, bring the recognized worldwide as International Mother Language Day by UNESCO in 1999. They are strongly remind us that the Rohingya, that the language is not just remains of the communications. It is the source of the community. The Rohingya language, a symbol of the identity. The way forward. Education, we must create and support the learning material in the Rohingya language. Every child should have the opportunity to read, write, and learn their mother tongue. Advocacy, we must continue to demand the recognition of our language on nations and international level. Our identity is tied to our language, and we have to right to preserve it. Thank you so